cogiendo una sirenita con su gordito o sopanta, los sopantes de pie, y mira lo que no puede sacar. Bueno, vamos a abrir agua a ver cuando toca y es más gordo de todas. ¿No has tocado? Un taco. Es arcoíris. Y lleva los mofletes así rosita y es súper blandito. Y es anti-express. Bueno, vamos a abrir otra. Esta porque es súper gordo. La aplasta y vuelve a su forma natural. Y hay 20 monedas. Y huele a colonia a fresa. Que está súper blandita y que está súper suave. Vamos a coger el papelito. Ah, no era un libro, es una pegatina, nena. Bueno, y no ha tocado este y este. El chocolate lleva corazoncito. Bueno, vamos a abrir otro más. No va a tocar el unicornio. También vuelve a su lugar rápidamente. Este sí que vuelve rápidamente a su lugar. Y huele a colonia fresa, de verdad. Pero en serio. La voy a aplastar y vuelve a su lugar. Amiguito, este squeezy no va a poder mojar el agua, que si no se rompe. La última vez que me pasó a mí es que me compré un squeezy nuevo. Se cayó al suelo y me se manchó. Luego fui a casa y me limpié con jabón y me se rompió. Así que vosotros no lo hagáis. Tenéis cuidadito. Y es súper blandito y